48 korом chora bukhastini SK para bisini Joyram kamio tongnai takhuk okra romohon Tripura bisi kaisa sekang asumsa bohogo motokjakma bemar manjagai salni sal bohok tor samang tabuk noknu khungono thongoro klaijak noknu khungchukya muya phalei noknu khung naikoloi tongjao bahanok jagran dijekpai tongmjamani koktuma boihai saknai nogo thangai saknai jagnani musungui tongphano rangkhok puisa chugyani bagai thangai manya angui tongmani koktuma o koktuma no 48 korom chorani MLA borom ganang poldangsu khnawoi tini bini warrior YTF bodolokno dagi kha thangai nainan bagai aro manjaka Central YTF community adong Kisan Debrma Demsora Kochusara YTF Block Vice President Kobi Tripura no khobui te kubuni akonsong naine di chini kubi kok TV ni mangphiluo Sini ni MLA poldang tu sika. Bokai Agartala go meeting tomon phaimia. No nai gari ni sika. Kai tabo ni logirong nai kai. Ta khaiman chungwan chungnai. Sika. Ni ni silmongkai. Ni mongkai. Romo. Tripura. Tripura. So umur kakha. Umur biselang yako. Pasolis satu jeruk, ono, dia hanya bang. Bisi busuk kakha hamyang mani. Dari bosot. No khongo khorok busuk tong. Ani yang basat kunui tongo, berkaca bau ano yakarka. Atau iro ahno wapai tong payo. Sabai tong na hanok jogbai tong ta. Buburandi. Basa bukuni tongo. Bolong mungkin palai ay saya tong lagi jago. Bisiwa tipai cara meya bo. Mairung tipai jani ubas handai. Rijung nani aku intongo. Tamong mana kalai kapui lamo. Om tem moto wo. Pula. Om tem moto kai. Ulu kai tong ni tong kai. Pulisai payo. Bunyi nazol pando. Ay bono jai bisiwa masaya. Oke hai. Kubuni sak nai nok rogo telangai nada najaka. Najaki malia. Musung phano rangkhok puisa suyani jare. Thangai malia ta. O kubuni lukurok je Ayushman Bharat card no sarkar hoite free treatment rok khlaijak mane card abo to tong. Abo bo krai. Nongni ration card khai? Enga ahoni. BPL da. Enga ontodoy. Ontodoy. Acha tabuk nang sak hamnani musung gota. Hampano hamna lai. Hale hamnai. Rang chugyani jare. Doktor thangai maliata. Ungo kasar majeyo waisa komi tongjak. Kang ruki makhajak. Khai tongjak. Abarong sakabo. Chap saborok phaibasa nono tabuk nai phika tak sagjara tini no sakhamya thongor klai tongmani jorabo. O waisa kaine ano phai nai phajak. Aipu bog turuk butal hendak anu korok singjak ai urbo ahrum bo singjak akhai utrang jak pulbo tini norok ne noknu khungo sabu phaika nono nanyan bagai ataka buman sin MLA ni yakti khlai nono tini tam rok subasuro horjaka ongo manai hale apel angul ai spray nangjanai chajanai mani khuni rokta rangkhok puisa bra chubakha ranghu rakise chubakha thainai salo kubuni sak nai nogrogo thangai naijaknan bagai buda kogri klangkha klangkha abol klangkha chubanai hin sakata nongorni nong amchaini bromganang MLA foldang subo phaimia hampano bini warrior bini borok rokno nini noknu khungo rohorka abo haitana bahai matong nang tini abo haikini noknu khungo phaimani bagai hamdaka tai kubuni lukurok tipra sarok to abo haiche suya thongor klai tongnai rokno tipra sa kising tipra sa kungbara sak bai sak chubalai tongo khoksa khone ke pano nang tini abo haike jara kha ganang maya ganang lukurok
hasini lukurok nono subanani hingkangkai khoksa khoni je mansak subanani hingkangkai nono subanani account rok datong bank account number rok account number kare ani o arung je bini ri dinaita hambai media friends no tini chung pai sokon ka sini 48 korom sorani bisingo SK para bisi Joyram Kamio chung bodongma salrogoi chung oro kunui rugi tongon khnaw sakhamia nor bonu khna social media bisingtoi chung phaina himani chung kisa jora kesap ni bisingti phaime yang tongo tini ekdom jora rotuklai phaikya chenaro phaisa koijak sini white team nadong Kishon Deborma Jinet Deborma white team nadong yango district vice president Binando Tripura yango Jojoti Tripura yango tongo sini white team nadong rok tai okamini sini Tripura mothane adong Katalmohon Tripura tai BC chairman tongo sini Ship Shankar Tripura tai sini Tripura mothani block committee ni adong Gurango Tripura tongo so om haikeno tini koksab layei sini tai 48 korom saran sini MLA sar Poldang suni dagi mongbai tai sini party ni tai sini youth ni dag joto wanso mongani sung tinor phaine pika poilao sung hapka buskango kaisa orbo sakhamia Romohon Tripura ingkai tai kesoro tabung nor sini uklogo nugui mangkana abongkai senmoni Tripura borongni sak ekdom critical borongni bohogo tamjane ongka saimeya abono nai sung tabok chung sachukmaya khotam khaimanai kintu chung tabok borongni document rok naikha kaisa ni hingka already document clear tongo tai kaisa ni hingka document clear kri karon chung borong naina phano bini komse kom ni rugini jota smart card himan tongna nangnai gai chung je suk sini party no hoite tai sini youth ni hoite tai sini part MLA ni hoite chung je sungman sak sini or local hospital borong treatment khairi paima oribo jodi orung hangka sini district hospital tongo kholayong yang ka chung jibi sak hamno ko phana tilang nan bagai tiarangoi tabuk chung asuk jara step nalai tongo